Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tibweretsereni kulankhula kwa a Bon Kalindo, owanyadira amangoti The DC, mkulu omenyera maufulu kuno kwathu ku Malawi komanso amene ali mkulu wa bungwe la Malawi First, The People First. Lero pa 3 September 2025, a Bon Kalindo akuti ali ndi umboni ogwirika kuti bwana mkubwa wa ku State House, kapena kuti Chief of Staff of State Residences kuno kwathu ku Malawi, alembera Director of Administration and Finance kuti atulutse ndalama zokwanira 300,000 United States dollars kuwapatsa achina Awilo Longomba amene ali mdziko muno kuti akayimbe ndi kuvina kusangalatsa anthu. Ndi a Bon Kalindo akufunsa kuti dziko limene mulibe feteleza, dziko limene simenti akudula ndi zinthu zina sizikuyenda bwino, zoona Malawi tingatenge $300,000 kumpatsa munthu kuti angoyimba? Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti nkhani imeneyi itha bwanji pano pa Nyasa Voice Box. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndazuka mofoka kwambiri, ndazuka osakhulupirira. Ndakhala ndikuwerenga kalata usiku wonsewu pakana mamawa uno, kalata imene ndili nayo pano a Malawi, yochokera kwa Chief of Staff ku State House, kumulembera Director of Finance and Administration, kumuuza kunena kuti afune asafune achite release ndalama yokwanira 300,000 US dollars imene akufuna kuti a State House yo apase oyimba achina achinati Awilo Longomba azingovina basi. Andipena pake ine sindikutha kumvesa kuti kodi zimezi ndi zoona? Maso angawa akundiuzadi zoona? Ndithu kalata ndithu imene ndili nayo pano, amene mulibe kalata imene mukuyenera kuti mundiuze ndikutumizireni muzionere nokha, chifukwa ina ife timaoneka ngati amutwana mtongwe, anthu opupuluma, olankhulalankhula anapachikamwa, amene sitimafunira anzathu ena zabwino, timangokhala ndi nsanje. While I acknowledge kunena kuti it is important to assist ma artists in this country, but amidst challenges za mmene anthu akukumana nazo, mmene mavuto mmene alili ku Malawi kuno, ine sindikuonapo cha nzeru kunena kuti anthu wina wache wa ku State House akagwiritse ntchito mphamvu zache chifukwa chokuti ati iyeyo ndi president komanso akusakasaka mavoti, akanene kunena kuti ati ndalama yokwanira 300,000 US dollars imene tikayisintha ndi pafupifupi 1 billion kuthamangira kumeneko, ikangoperekedwa kwa Awilo Longomba ndi azinzache ati aziyimba ati nyimbo, athandizike ati ma logistics kuti chifukwa chokuti akubwera kuzayimba kuno ku Malawi. Sikuti soto kapena akayimba malotu wonse, kunena kuti akayimba kumwera, akayimba ku Eastern Region, pakati komanso kumpoto, ayi, angoyimba malo amodzi, anyamule ndalama zimene zizizo zochuluka ndithu 300 thousand US dollars. Abale, tikamanena kuti dziko li atsogoleri athu mitu yawo simayenda bwino, nkhani zina ndi zimene zizi. M'Malawi muno muli mavuto woopsa. M'Malawi munomo mulibemo chakudya, Malawi munomo muzipatala mankhwala mulibe, even olo ma salary ya anthu. Inu kumbukirani kunena kuti maziphunzitsi komanso apolisi anapasidwa ma promotion mu April chaka chomwechi, mu April pakana lero kulibeko new salaries, kulibeko ma arrears, and yet akutenga ndalama za nkhaninkhani ngatizi ndikumafupa anthu oyimba amenenso tinayamba kuamva kale tili ana, alibe china chilichonse chimene angachichite offer cha new one to this country. And ndizomvetsa chisoni kwambiri. Tikunena pano ana ambiri akulephera sukulu chifukwa cha fees. Olo mupite mukafufuze za ma senior HSAs, health surveillance assistant, amene aja kuchokera 2017 pakana lero kuli ndalama zawo, ma arrears awo akulephera kuti apasidwe. Lero mukatenge ndalama zochuluka ngati zimene zizi mu ziko lopanda fetereza, ziko limene mulibe muchimanga, china chilichonse ndi chosokonekera, mankhwala muzipatala mulibe, mukatenge ndalama yokwanira 300,000 US dollars ndikukapasa anthu oyimba. Ifeyo dziko lathu ndilomvetsa chisoni kwambiri. Ife ndi anthu otembereredwa kwambiri, dziko limene sinimatha kulimvetsa kuti kodi atsogoleri athu amaganiza motani. Ndamva chisoni, ndagwetsa misonzi kuona kunena kuti ndalama za nkhaninkhani ngati zimenezizi zikuperekedwa kwa oyimba, ati kungothandizidwa, ati initiative ya ku State House initiative. Koma abale, ziko ili ayi, chimaona ndi chipande poomora. Amalawi, ziwani ndi zimenezi. Amalawi akufa, ena ku South Africa ku akuthamangisidwa, akuphedwa mu ziko la eni, koma akulephera kuchita create jobs, kuchita create a conducive environment, kulephera kuti mwina atenge ndalama apite kumene kwakakambirane ndi anzawo, kuwauza kuti awa ndi abale athu, awa ndi anthu athu. Even in Mozambique momo Amalawi akuzunzika kwambiri. Lero ndithu President Chakwera kukamuuza ndithu ujeni, chief of staff, kumuuza kuti tenga ndalama, umuuze director wa finance and administration atenge ndalama zokwanira 300,000 US dollars apasi achina awiri olongomba. Ayi, zikoma kwambiri, Mulungu alemekezeke. Lero tikambirana nkhani zikulu zikulu kukhuzana ndi katangale amene akuchitikanso mu maassembly, monga amene ndinalankhulira zulo lija. Mu maassemblies mwambiri mukuchitika katangale, mukuchitika nkhani zosakhala bwino, nkhani zokuba. Lero tipitiriza kuchokera pamene paja. Komanso ndi alirira anthu aku Luchenza, anthu aku Alolo, anthu aku Chitakale, anthu aku Ambewa, anthu aku Mulanje baboma ndi madera osiyanasiyana amene tsopano akutha 4 months, mezi 4 amene wawatu alibe mazi. A Southern Region Water Board palibe chimene akupanga kuwathandiza anthu amenewa. Chikhalirenicho opanda manyazi, akunkabena apereka mabilu kwa anthu, kumapereka mabilu apamwezi, mabilu a current, kumapasa anthu atazilipira za mazi, yeti maziwo kulibeko. Anthu amene wasoteyalirira. Koma tisanapite kumeneko, nangofuna ndibwereze by public demand zimene tinanena zokhuzana ndi pa 16 September, zofunika kuchita, matips pamene inuyo mukupita kukachonga kapena kukavota president kapena kansala kapena MP amene mukumufuna. Ndi anthu ambiri ayimba mafoni kunena kuti ayi, a DC, bwerezani matips, tikufuna ife anthu ambiri aziwe. Nambala 1, mukakavota muja musakatalikire, mukuyenera mukavote komanso mukateteze voti yanu. Izinso zinachitikapo 2019, 2020. Asapange makani awawa ati chifukwa choti ali mboma iya kuti akayuze polisi kapena army zikaopseza anthu, ayi. Mukakavota kakhaleni 100 meters, muziyang'anira voti yanu, chifukwa mmasenta mwambiri muchitika zinthu zoopsa, abwera azasokonezemo. Tikunena kuti si aliyense amene mukamuone ati akavale uniform ya polisi ali ndi wa polisi, si aliyense amene mukamuone ati avale uniform ya army ndi wa army. Anthu enawo ni manjanjawidi, atumidwa kuti akasokoneze siku limeneli. Komanso siku limeneli monitor wa zipani zosusa zina chilichonse, kandi inu a DPP, kandi inu a UTM, kandi inu a Ford, kandi inu a PP, chonde osapita kumeneko mutalezera, ayi. Komanso osapita kumeneko ndikumakadya zakudya za enyake, mukadya nazo zinthu zosadya, mukagona kumeneko. Komanso anthu akasiriza kuvota, chonde onesesani kunena kuti musanamizidwe iya, kunena kuti aye, tiye tidikirire pang'ono. Yambani kuwerenga, ndipo mukawerenga, mukaona mafigures onse, jambulani ngati umboni wanu, atumizireni akuluakulu anu, komanso ponyani pa social media, chifukwa mwaona agalu awa tsopano akumekiwa ayamba kusintha ma statement, kumanena kuti aye, tikufuna tikakaona ma presidential candidates onse, tikakaona mavoti amene apeza, tikakawerenga, tikakapeza kuti wina wache panepo akupambana anzache, tikamuchita declare ameneyoyo. Oyi, ndi 50 plus 1. Zisayambe kukuyimani pa khosi lero, ndi 50 plus 1 itu. Zokuti muziyamba kusintha ma statement, zimenezo sitigwirizanapo iyayi. And iyi yoberayi imene mukukonza yoberayi, takayerekezeni mukabere ndiye muone kuti kodi Mmalawi ni ndani, chifukwa inu ufumu wanu Wakanidwa. Choncho ma tip awawa, ndikupempheni inuyo azipani, chonde onesesani kuti ma monitors anu ali ndi chakudya chokwanira, komanso muapase ma allowance, makobiri, chifukwa zipani zambiri zimangoafuna anthu aja siku lovota, nthawi yolembesa, koma kuti muapase makobiri awo simapasa. Ena a 2020, 2019 pakana lero simunapase makobiri awo. Chonde chonde onesesani, chifukwa mukapanga choncho ndi pamene mukakhale assured kunena kuti anthu aja akagwiradi ntchito yeniyeni, kusiyana ndi kuwatenga anthu for granted. Nkhani yoyamba ndi yokhuzana katangale wa ma assemblies, monga mmene tinalengezera dzulo kunena kuti ma assemblies ambiri akuba ndalama kwambiri, akupanga katangale, monga mmene kulili ku Mulanje komanso ku Phalombe. Kukakhala ku Phalombeko, ndiyetu contractor wawo ndi mmodzi wa ku Blantyre, amenenso makampani amene amapikisana nawo, amachita nawo bid yo ndi a contractor yo, amangonama akhala ngati ndi akuluakulu, anagwirizana ndi akuluakulu aku Phalombeko, kugwirizana ngati enawo ni makampani, koma ayi, onsewo ali makampani ake. Amalembalemba ma quotation aja ndi ma proposal aja nkumakhala ngati is a different company, koma makampani onsewo ali aiyeyo. Ma deal, ndalamazo amagawana ndi akuluakulu aku Phalombeko. That is why tikufuna kuti ACB ilowererepo, ipite ku Phalombe, ipite ku Mulanje, ipite ku Thyolo, chifukwa nakonso ku Thyolo kuli mchitidwe wokuba kwambiri. Ipite ku Blantyre, nakonso ku Blantyre kuli mchitidwe wokuba kwambiri. Ipite ku Dowa, chifukwa ngatinso kuli district ina kapena assembly ina imene ikuzunza anthu kwambiri ndi adowa, imene tikunena pano pa anthu onse amene analembedwa za chipatala pakana lero sanalandire ndalama zawo. So lero tiwunikira kwambiri ku boma la Balaka kapena ku assembly ya Balaka, imene tikunena pano anthu aja alembedwa maziphunzisi aja kuchokera IPTE achani kukafika 18 aja akunamidwa, akunamizidwa ziko kunena kuti alembedwa 20,000. Akubalaka, amene alembedwa ku Balakako sakuziwa kuti kodi ntchito yawo ikuyenda bwanji. Akapitako kukafunsa kumeneko, akumawuza kuti, "Ah, akuluakulu athu apita ku Lilongwe kuti akatenge zofunikirazo." Ili filimu. Malamulo amanena kuti munthu akalengezedwa kuti wayamba ntchito, nthawi yomweyo ndiye kuti amayenera amukhomere salary. Koma awawa akubalaka assembly akuwanamiza anthu awo ndi cholinga kuti mwezi umene uwu wa umene watha wa August, anthu awo, anthu aja asachite claim salary, komanso mwezi umene wa Sepitembalawu asachite claim salary. And ndalama zija zikabwera kutero agawana akuluakulu akumenekoko, ndalama zopambanira 300 or 400 miliyoni. Izitu ndiye chilungamo chake, ndi mmene amadyera atu kuteroko. Anthu akapita kuti akaone mayina awo kapena akaone kumene achita post, akumabweza kunena kuti iyayi, mwina mbwerera chisanu, iyayi, muzabwere wiki yamawa, because if akuopa kuwapasa ma GP1 form, GP, ma GP1 forms amene ajawo, ma GP1 forms aja and amene amaonesa kuti munthu akafira ndiye kuti wayamba ntchito, nthawi yomweyo salary amutani, ampase. Koma ku Balaka assembly anthu akuvutika, sakuwapasa ma ujini, ma GP1 forms kuti asaine kapena afire ncholinga kuti aziyakonzera salary. Akufuna azawapase nthawi ina zikamabwera kuchokera ku Lilongwe, akhale kuti ndalamazo iwo, chifukwa cha mantha pacha palitu anthu ena amantha, sangafunse kuti kodi sone ife ntchito tinalembedwa mu August, pozafikanso August 25 wa mu September tinayenera tilandire salary, kodi zikuyenda bwanji? Akufuna ndalama zimene zijazo azigawane. Ngati kuli katangale wa katangale, ndiye ndikuja kumachedwa ku Balaka. Even olo kuti munthu ukapangise fomu yomweyi ya zamalo, ukumalandira, ukumauzidwa kuti upereke ndalama za nkhaninkhani. Kuli katangale woopsa ku Balaka and ACB munayenera kulowerera. Nkhani yathu yachiwiri lero ndiyokhuzana ndi anthu amene akuvutika kwa Lolo ku Luchenza, Luchenza Trading Center, kwa Chonde uyo, Chinakanaka, Chisitu, Mulanje Mission, Mulanje Boma, ndi mizi yozungulira kumene kupakana msewu wopita ku Phalombe kwa Mbewa. Nkhani ya mazi, anthu akuthano 4 months opanda madzi pamulanje paboma ndi madera ena osiyanasiyana chifukwa cha mchitidwe wa katangale. Nthawi imeneyo tinkanena ifeyo, koma anthu akanena kuti ine ndine wamisala, ndine wachamba, ndikuzitengera. Pamene a Blantyre Water Board amabwera kumulanje kuti azatenge madzi, madzi amene aja anakatenga mmwamba ayeti. A Southern Region Water Board amatengera madzi awo pansi. Zosatira zake, awa wa Blantyre Water Board akutenga madzi ochuluka, akupangisa kuti madzi awa a Southern Region Water Board asatenge madzi. Zosatira zake, kuli crisis, kulitu anthu kumauzana kunena kuti tiyeni mukatunge madzi, inu pitani ku chimbuzi mukalowe, winanso akalowe, pakana mtondo uja uzaze. Ukazaza ndi akathiremo madzi apachisime. Ngakhalenso madzi apachisimewo, mukapita madera ngati ku Luchenza, kwa Lolo, anthu sowano ayamba ayikweza ndowa ija ndi 500 kwa 500 ndowa. Kodi munthu angakwanise kuchokera pa 1 pakana pa 30? Angakwanise? And chodabwisa nchonena kuti amene amatchedwa kuti board chair wawoyo wa Blantyre Water Board kapena wa Southern Region Water Board yo ali amakhala ku bush kumulanjeko. Pa Mulanje paboma pali malo ena otchedwa ku bush, ali konkononolo, palibe chimene akupanga. Anthu akayimba mafoni kufusa ku Southern Region Water Board, akupezeka kuti angoyankha zinthu zosonyeza kuti anthuwa zawavuta. And anthu akumulanje munayenera muchangamuke, muzuke, chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Kayekaye ku polisi ya paboma pamulanje, anthu osaona, school for the blind, anthu akuchipatala, kuli uve kwambiri. And posachedwa pompano kutuluka matenda woopsa kwambiri kumulanje ngati izizi simuzitenga seriously. And izi tinanena kale kunena kuti inu sizoona kuti anthu aku Blantyre azikanjoya madzi pomwe ayinyake akumulanje sakunjoya madziwo. And uchisiru umene uliko pakale panopa, akuperekabe mabilu. Posachedwa panali ndi exercise, anabweretsa anthu ochokera ku Chikwawa, ku Nsanje, ku Chirazulu, kumadula madzi kumulanje kujako. Even olo uli ndi 500 kwacha, amakudulira madzi, and yet madziwo sakutuluka pakana leroli. So ndikupempheni inu anthu akumulanje, tikamakuwuzani nthawi ija tinkanena ija, sinje wati nkanena udathirira musizi. Ndinkanena ine kunena kuti inu anthu awa musalole kuti, tisalole kuti atenge madzi. Lero tumadzi kumulanje kulibe, aliyense akuvutika. Inu mukaona ngati ndi zakwathu kwa ine kunthochi, koma ayi, madzi tikanamwa sife akunthochi yayi, timenaeni akuti tizimwa tonse. Lero kwavuta kumulanje. And nkhani ina imene yavutisa madzi kumulanje ndi nkhani yodula mitengo, wanting cutting down of trees carelessly. Anthu aononga phiri la Mulanje lija, kuliwononga phiri limene lijalo. And ngakhale ati kuli MMCT, anthu okuba okhaokha aononga phiri lijalo. Even the flora and fauna is no longer there. Mitengo ya cedar inathaitha kuwonongaononga. Anthu andale amene wawa a MCP ali kumene koko kumadula mitengo, aononga phiri limeneli. Ndiye zotsatira zake ndi izi mwaona, madzi kulibe. Tinkanena, mukati ndine wachamba, mukati ndine wamisala, ndimafuna ndizioneka wamata waujeni ozindikira, koma ndine kape. Lero mwaziona ndizi, Mulanje kulibe madzi, kuthyolo kulibe madzi, kuluchenza kulibe madzi, kwa Mkando kulibe madzi, kuna ujeni kwa Mbewa kulibe madzi, kuli mbuli nde ii, anazolowera amangomwa zisime basi. Uchisiru weniweni, tizivutika muziko lathu yet anthu ena achi akupindula. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi. Koma siku ilira pa 16 ili ndikutha wina achi ndikutha kumuona wina achi asakufikako, ndikuoneka ngati mawa wina achi osafikako, zitamuthina pakhosi, zikakuoneka ngati ndikutali ali nyodo. From Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.